As Nuer News. Gar ciɛ mar ni ji̱ Bentiu sometime la ɣän na gua̱c kɛ riet la kɛn a laari. I̱ ŋueth i̱ yɛ lum liɛl ɣöö ŋu ciɛ nhök. Gar ŋueth derɛ wul pa̱k ciɛ nhök di gar. Kɛ ɣöö ŋueth duŋ ciɛ nhök ci wut diaal ta̱t kɛn ciek ɛ bi thokdiɛn tek kä gua̱m mi luɔm kɛ rɔ. Ɛn guic mi a cɛ guic ɛn i̱ gar gaat kɔn ku kɛn mi la cual kɛ single ku kɛn enjoy ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ni ɛn tämɛn lar tha̱a̱ŋkiɛn ɛ wä nɛnɛ. I̱ being a single i̱ ɛ very enjoyable mi gɔaa cɔŋ kɔs ni ji̱n kä bɛ römdu kiɛ bɛ römdu thil ram bi jɛ liŋ. Nyɛr jiäk di thäär ta̱a̱yni i̱ nyin ca̱rä i̱ thil wi̱i̱kiɛn mi̱em kä jiäk kiɛŋkiɛn. Mɛn kuɛn ɛ ɣɔ̱k di kur leŋ. A duɔr ji̱n yɛr mi yinɛn ma cak ni kɛ jek. Ɛn jɛ riɛw ni kɛ ɣɔ̱k ti kɔn dir kul kuɛn nyal ɛn kɛn cak kiɛn kul ma ti kul bä gaak kɔ ji̱n a ba ŋu lɛl. Mi bi ŋa̱c nyal mi wi̱c jɛ tɛɛ kuɔth. Ŋäcnɛ yɛn ɛn gɔaa ruɔ nyin ɛ bi tëë cuet bi yɛn ɛ nyin dee mi da̱rä kä. Kä mi wi̱c jɛ tëë mi̱em ŋäcnɛ jɔɔk mi̱en ɛ bi puɔth ɛ tec. Kä nyin kɛ mi wä buɔy tay ŋäcnɛ wi̱c ɛ bi la puɔth. Kɛ ɣöö thil te gɔw diaal ti bi jiɛ lɔɔr ɛ gar ma kä lo̱o̱ ɛ bi ɣɔk yuɔr piny. Nyam mi tëë ti diaal mi go̱o̱r yɛ ɣɔk ti kuɔr lazim bi kä yuɔr piny. Thil mi jiɛ kɛ free. Ɛ nyier ti thäär tay nɛ ti nɛ ti ku lar ti nyier muɔr yi kä marɛ. Yɛr mi ji̱n ɛ ba kuɛn ŋa kɛ ɣöö gaat mar kɔ bä bi nɛ ruac kɛ. Thil nyam mi thäär tay mi kuɛn kɔ ca kä lo̱o̱ bä tu. Kɛ ɣɔn diaal ban te ni wi̱c cärä ban ɛ jäl na mal. Ɛn kuën bä ɛ choice lar ji̱n wä bi kuën. Ɛn thäär tay lar ji̱n wä bi wä kuën. Thil ram mi juc ji̱ kuën ɛ gar maar kuany thäär tay du bia wä nyur yɛn jɛ bi duɔ̱ɔ̱r gɔaa.